Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, berkat taufiknya kita dapat menyambung kembali pengajian kita secara online yang tertangguh selama 4 hari karena kurang sehat. Tapi alhamdulillah berkat doa para jamaah sekalian, hari ini Ustaz terasa lebih sehat dan bertenaga seperti biasa. Walaupun mungkin kuliah kita sehari dua ini sekitar 50 minit ke 1 jam tanpa soal jawab. Topik kita pada pagi ini adalah akibat berpaling dari peringatan Allah. Akibat berpaling dari peringatan Allah ini kita akan bahas berdasarkan firman Allah dalam surat Taha, surat 20, ayat 120 hingga 127. Dan untuk menghemat masa, kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Seperti biasa, Ustaz akan bacakan ayatnya, kemudian terjemahkan secara harfiah langsung. Setelah itu terjemah maknawiyah atau tafsiran. Ayat 120. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. Terjemahan. Kemudian syaitan membisikkan fikiran jahat kepada Adam dengan berkata, "Hai Adam, maukah saya tunjukkan kepada kamu pohon khuldi dan kerajaan yang tidak akan binasa?" Ayat 120 Taha ini mengisahkan bagaimana tipu muslihat syaitan menggoda datuk kita Adam dan istrinya Siti Hawa. Yang akhirnya tipu muslihat
syaitan itu berjaya. Syaitan berkata, maukah kamu, hai Adam, aku tunjukkan kepada kamu satu pohon yang dipanggil dengan pohon khuldi, yang membawa makna bila kau makan buahnya, kau akan hidup kekal abadi. Dari kata khalidin, buah khuldi. Yang kedua, kau akan berkuasa terus-menerus dan kekuasaanmu tidak akan binasa. Dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala memberitahu dalam bentuk sumpah. Wa qasama, iblis datang langsung bersumpah. Sambil berkata, inni lakuma laminan nasihin. Aku diutus oleh Tuhan. Aku diutus oleh Allah kepada kamu berdua. Lakuma laminan nasihin, sebagai penasihat. Lalu disampaikan, dah kelihatan Adam dan Hawa seperti mau percaya. Mau tak kamu aku tunjukkan satu pokok yang bila kau makan buahnya, kau akan kekal abadi di dalam syurga. Bukan hanya itu, kamu punya kekuasaan tidak akan berakhir. Demikian godaan iblis kepada Adam. Lalu pada ayat berikutnya, ayat 121, fa'akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah wa asa Adamu rabbahu faghawa. Terjemahannya, maka kedua-duanya makan dari buah pohon itu. Jadi kedua-duanya di sini merujuk pada Adam dan Hawa. Lalu nampaklah bagi keduanya aurat-auratnya. Maksudnya Allah lucut pakaian syurganya sehingga mereka telanjang. Dibuka aurat mereka. Dan mulalah kedua-duanya Adam dan Hawa menutupi auratnya dengan daun-daun yang ada di syurga. Dan derhakalah Adam kepada Tuhan dan sesatlah dia. Adam pernah sesat. Adam pernah durhaka. Karena melanggar larangan Allah. Semuanya adalah gara-gara waswas syaitan. Sebagaimana yang kita sebut terdahulu. Maksudnya Adam dan Hawa terpedaya oleh rayuan syaitan itu. Lalu mengikuti nasihatnya dan memakan buah pohon larangan tersebut. Dan akibat menyalahi larangan Allah itu, lalu Allah lucutkan pakaian syurga mereka. Dan terbukalah aurat mereka. Dengan rasa malu mereka ambil daun-daunan syurga
untuk menutupi aurat mereka. Adam telah derhaka dan sesat karena melanggar larangan Allah. Begitu tertera dalam ayat tadi. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, bukankah Adam itu seorang nabi? Nabi itu kan maksum, tak pernah buat dosa. Macam mana nak jawab? Hadirin dan hadirat, sedikit kisah yang perlu kita sama-sama tahu. Setelah Adam dicipta, Allah Subhanahu wa taala beri arahan supaya semuanya sujud kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Iblis enggan, tidak mau sujud. Ini kita boleh lihat pada ayat 50 surat Al-Kahfi. Hari ini, hari Jumaat, kita digalakkan baca surat Al-Kahfi. Perhatikan ayat 50. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaka an amri rabbih." Ingatlah ketika Allah memerintah kepada para malaikat, sujudlah kamu sekalian kepada Adam. Semuanya sujud kecuali iblis. Kana minal jinni. Iblis berasal dari kalangan jin. Dia durhaka, tidak mau sujud kepada Adam. Itu ayat menunjukkan bahawa satu-satunya yang enggan sujud adalah iblis. Lalu ekoran dari keengganan iblis, Allah laknat iblis. Allah kutuk iblis. Lalu iblis menjawab, apa kata iblis? Ana khairum minhu. Aku kan lebih baik dari dia, ya Allah. Kau cipta aku dari api yang sifatnya tinggi. Sedangkan dia kau cipta daripada tanah yang sifatnya rendah. Mengapa yang tinggi mesti sujud kepada yang rendah? Sebab Allah bertanya, mengapa engkau enggan sujud kepada Adam? Lalu Allah Subhanahu wa taala laknat iblis. Iblis jawab, aku kan lebih baik dari dia. Kau cipta aku dari api, dia daripada tanah. Mengapa yang tinggi, begitu sifat api, mesti sujud kepada yang rendah, yaitu tanah, asal usul Adam. Semakin murka Allah dengan jawaban itu. Dalam keadaan mendapat murka Allah, iblis minta dua perkara. Kalau engkau ingin laknat aku, kutuklah. Aku tak kisah. Tapi aku minta dua perkara. Pertama, panjangkan umurku hingga kiamat. Yang kedua, izinkan aku menggoda Adam. Sebab dialah yang menjadi penyebab aku dilaknat dan dikutuk. Lalu kedua-dua permintaan iblis dikabulkan oleh Allah. Itu sebabnya sampai saat ini iblis tidak mati. Belum mati.
Itu sebabnya kita anak cucu Adam terdedah dengan godaan iblis. Tidak berakhir sampai manusia mati. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, lalu kepada Adam dan Hawa yang dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga, kemudian mendapat pasangan yang berasal dari Adam sendiri, dari tulang rusuk Adam, sebelah kiri muncul Siti Hawa sebagai istri, telah mendapat arahan daripada Allah. Masuklah kamu berdua ke dalam syurga. Makanlah sesuka hatimu apa yang ada di dalam syurga. Tapi Allah ingatkan, la taqraba hadhihi syajarah. Hanya saja kamu berdua jangan hampiri pokok ini. Jangan dekati pokok larangan ini. Ternyata terhadap suruhan iblis tidak buat, tidak mau sujud pada Adam, dan ternyata larangan Allah kepada Adam dan Hawa dilanggar. Yes. Karena iblis tadi bersumpah. Dia berani bersumpah untuk mencelakakan Adam. Itu sebabnya kita anak cucu Adam perlu berhati-hati senantiasa dari godaan iblis. Okey. Lalu macam mana Pak Ustaz Adam boleh durhaka kepada Allah? Berbuat maksiat? Jawabnya, tidak mustahil Adam berbuat dosa. Sebab ketika itu beliau belum lagi menjadi nabi. Beliau ketika itu sebagai manusia biasa, asal usul manusia, belum diangkat menjadi rasul. Beliau diangkat menjadi rasul setelah turun ke bumi. Itu sebabnya bunyi ayat berikutnya, coba perhatikan bunyi ayat berikutnya. Summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Artinya, kemudian Tuhannya memilihnya, maka dia menerima tobatnya dan memberinya petunjuk. Rupanya setelah Adam dan Hawa makan buah larangan, Allah Subhanahu wa taala lucut pakaian syurganya sehingga mereka tidak berpakaian. Dalam keadaan malu, mereka tutup aurat mereka masing-masing dengan daun-daun dari syurga. Lalu Allah Subhanahu wa taala memilihnya. Nah, makna memilihnya di sini ada yang mengartikan Allah memilihnya sebagai nabi. Lalu Allah angkat Adam menjadi nabinya. Dan dengan pemahaman ini berarti Adam melakukan dosa adalah sebelum beliau diangkat menjadi nabi. Yes, itu jawabannya. Sekali lagi, Adam melakukan dosa, durhaka pada Allah. Ketika itu kedudukan beliau, status beliau belum menjadi nabi. Kita teruskan dengan ayat berikut. Qala bita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, turunlah kamu berdua dari syurga bersama-sama. Turunlah kamu berdua dari syurga bersama-sama di sini. Bukan Adam dan Hawa.
tetapi antara Adam, Hawa dan iblis. Karena masing-masing telah melakukan dosa. Ini dikuatkan lagi oleh Allah pada ayat 38 dari surat Al-Baqarah. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Kami telah berfirman, turunlah kamu semua, all of you, Adam, Hawa dan iblis, jami'a, turun ke bumi. Nanti akan datang kepadamu petunjukku. Siapa yang mengikuti petunjukku, mereka tak perlu takut dan tak perlu bersedih hati. Itu ayat yang ke-38 daripada surah Al-Baqarah. Menerangkan lebih jelas lagi tentang ayat ini. Bahawa yang diusir oleh Allah itu bukan Adam dan Hawa saja, lebih-lebih lagi lah yang sombong dan durhaka, yaitu iblis. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan ayat 1, 2, 3. Allah berfirman, turunlah kamu dari syurga bersama-sama. Kamu di sini, yang satu pihak manusia, Adam dan Hawa. Pihak yang kedua adalah pihak iblis. Sebahagian kamu menjadi musuh bagi sebahagian yang lain. Nah, permusuhan di sini bukan permusuhan antara Adam dan Hawa, tapi permusuhan antara manusia dengan iblis. Maka jika datang kepadamu petunjuk daripada aku, lalu barang siapa yang mengikuti petunjukku, dia tidak akan sesat dan tidak akan celaka. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Maksudnya, walaupun dosa Adam tidak begitu besar, beliau tertipu bila dibanding dengan dosa iblis. Dosa iblis motifnya sombong. Dosa Adam penyebabnya adalah tertipu atau ikut nafsu. Bukan sombong. Dan Allah SWT menerima taubatnya. Berbeza dengan iblis, begitu ditegur, semakin sombong. Aku kan lebih baik dari dia. Mengapa aku mesti sujud kepadanya? Adam tidak. Begitu juga Hawa. Begitu dilucut saja pakaian syurganya, mereka ambil daun-daun syurga untuk tutup aurat mereka, sambil mengangkat tangan berdoa. Dan doa itu disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Oh Tuhan, kami telah menganiaya diri kami. Maksudnya kami telah melakukan dosa. Sekiranya Engkau tidak ampuni, sekiranya Engkau tidak ampuni dan tidak kasihani, sudah tentu kami akan termasuk orang-orang yang merugi. Begitu tawaduk, mohon kepada Allah ampunan terhadap keterlanjuran. Dari kisah inilah para ulama mengambil kesimpulan bahwa tidak buat suruhan dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan. Sebab motif tidak buat suruhan biasanya sombong, sebagaimana kesombongan iblis. Begitu ditegur,
tapi berbeza dengan terlanggar larangan. Biasanya karena telah digoda oleh iblis, terlalu ikut hawa nafsu. Kemudian apabila mereka itu insaf, tidak mustahil mereka akan memohon kepada Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, sebagai pengajaran, jangan terlalu bangga bila kita punya anak cucu tidak terlibat dengan kerja-kerja yang tak elok, minum arak, berjudi, berzina. Jangan terlalu bangga. Andai kata pada masa yang sama juga tidak salat, tidak puasa, tidak tutup aurat. Sebab itu semua adalah suruhan-suruhan Allah. Termasuk andai kata mereka tidak berbuat ihsan, sopan santun kepada ibu bapa. Sebab datangnya itu adalah dalam bentuk perintah. Wabil walidaini ihsana. Terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Itu perintah. Langgar perintah, dosanya lebih besar daripada melanggar larangan. Diambil pengajaran itu daripada peristiwa antara Adam dan Iblis. Dosa siapa yang lebih besar? Jawabnya dosa Iblis. Sebab motif Iblis tidak mau sujud adalah karena takabur. Sebagaimana firman Allah, "Usjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Sujudlah kamu sekalian kepada Adam, semuanya sujud kecuali Iblis. Dia enggan dan dia takabur. Berbeza halnya dengan Adam. Pada tahun 90-an yang lalu, lebih kurang 30 tahun lebih, ada seorang wanita datang ke rumah ustaz bertamu tanpa menutup aurat yang sempurna. Nah, karena tamu, kita persilakan minta isteri layan. Lalu dia bertanya pada ustaz, "Pak Ustaz, mengapa kita mesti menutup aurat? Dalam Quran tak ada pun perintah agar tutup aurat. Lihat itu Adam dan Hawa." Dia rujuk kepada cerita Adam dan Hawa. Dilucutkan pakaian syurga, hanya menutup dengan daun-daun syurga, auratnya. Rupanya wanita ini adalah golongan anti hadis, golongan liberal, yang hanya pakai Quran, tak mau pakai hadis. Terfikir juga pada ustaz, tapi tak sebutlah mengapa tadinya datang tidak hanya dengan daun-daunan saja tutup auratnya. Na'udzubillahi min dzalik. Hati-hati terhadap golongan anti hadis dan golongan liberal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebut, "Maka jika datang kepadamu petunjukku, jika datang kepadamu petunjukku." Mu di sini adalah Adam Hawa bagi pihak manusia dan iblis bagi pihak jin. Sebagaimana kita sama-sama maklum, sebelum Adam dan Hawa turun ke bumi, bumi terlebih dahulu telah dihuni oleh makhluk jin. Itu sebabnya iblis ada di langit. Ada beberapa versi kisah tentang iblis.
Ada yang mengatakan dia adalah jin yang paling taat kepada Allah sehingga diangkat ke langit setaraf dengan malaikat. Versi yang kedua, dia adalah jin yang paling durhaka, yang suka membuat pertumpahan darah di atas muka bumi dan membuat kerosakan sehingga dia disandra, ditawan, dibawa ke langit. Jadi iblis ini adalah jin sebagaimana ayat 50 Al-Kahfi tadi. Kana minal jinni. Oleh sebab itu bila ditanya, ketika Adam dicipta oleh Allah di langit, makhluk langit disuruh agar sujud. Semuanya sujud dari kalangan malaikat kecuali iblis. Iblis tetap dari kalangan jin. Tetapi dia enggan untuk sujud. Dengan alasan yang kita sebutkan tadi. Kononnya dia lebih mulia daripada Adam. Atau dengan kata lain, saya telah beribadat begitu banyak, ya Allah, ribuan tahun. Mengapa mesti sujud kepada makhluk yang baru muncul sehari? Takabur. Itu maksudnya aba wastakbara. Dia enggan dan dia takabur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala telah turunkan iblis, Adam dan Hawa ke bumi. Dari Adam dan Hawa muncullah manusia yang ramai sampai kepada kita hari ini, anak cucu Adam, dan jin-jin juga beranak penak. Sebab iblis walaupun turun ke bumi seorang diri, tapi jin-jin betina sangat banyak di bumi ketika itu. Mereka kahwin, punya zuriat. Nah, makhluk manusia dari Adam dan Hawa, makhluk jin, mendapat tugas yang sama. Sebagaimana ayat 56 dari surat Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Jadi tujuan Allah cipta manusia dan jin diletakkan di dunia sama, yaitu agar beribadat kepada Allah. Itu sebabnya Allah berjanji, fa imma ya'tiyannakum minni huda, akan datang kepada kamu, hei makhluk manusia dan makhluk jin, petunjukku. Nah, makna petunjukku di sini adalah Rasul dan kitab. Rasul diturun silih berganti, kitab demi kitab diturunkan silih berganti. Nabi Musa umpamanya ada kitab bernama Taurat. Datang era Isa dan Injil. Datang era akhir zaman, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Al-Quran. Apa janji Allah? Jika kamu ikut Rasul dan ikut kitab yang kami turunkan, kamu tak perlu takut dan tak perlu sedih. Perbezaan takut terhadap future, masa depan, seperti sakaratul maut, tak payah takut. Soalan dalam kubur, tak payah takut. Timbang menimbang amalan, tak payah takut. Meniti siratal mustaqim, tak payah takut. Itu maknanya jangan takut bila kamu ikut kitab dan Rasul. Dan kamu tak perlu bersedih hati terhadap dunia yang kamu tinggalkan. Karena kita sudah ikut Quran dan Sunnah. Di sinilah perlunya kita bila belajar, mesti berpandukan Quran dan Sunnah.
Allahu Akbar. Itu sebabnya Ustaz hargai ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian serta para pemirsa yang berminat mendapat bimbingan agama berteraskan Quran dan Sunnah. Bukan ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa saja tak sabar. Ustaz pun tak sabar untuk menyampaikan setakat ilmu yang Ustaz miliki dan Ustaz sudah tulis, tak sabar-sabar. Walaupun banyak yang menasihatkan, rehatlah dulu Pak Ustaz sampai sihat betul. Ya, Ustaz akui. Ustaz akur. Tapi alhamdulillah mula tadi malam sudah tak batuk-batuk lagi. Yang sebelumnya batuk kuat, flu. Cuma alhamdulillah setelah dites COVID-19 ternyata negatif. Itu yang menguntungkan. Ustaz mula hari ini sebab tak sabar-sabar untuk membantu para jemaah sekalian agar kita ni selamat dunia akhirat. Itu sebabnya setiap topik Ustaz ada sebut berdasarkan kitab ini halaman sekian. Share kepada kawan-kawan supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Yes, ini rahasianya. Terima kasih di atas doa semua. Akhirnya Allah kabulkan dapat jumpa pada hari ini. Dan jangan lupa ya, petang nanti kita ada kelas lagi jam 5.30 dengan akidah, yaitu cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kalau kita dalam hidup ini tidak mau takut, tidak mau sedih, tidak perlu takut terhadap future, tak perlu sedih terhadap masa silam, dari sekarang ikuti Quran dan Sunnah. Sebab sungguh banyak hari ini ajaran-ajaran yang menyeleweng, yang mendakwa kononnya di Yaman ada orang boleh masuk ke kuburan Nabi Hud. Begitu dia masuk, dia dapati Nabi Hud sedang duduk sambil berdoa. Allahu Akbar. Yang cakap itu pakai serban, pakai jubah, berjanggut. Lihat betapa sesatnya. Sebab itu bercanggah dengan ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Mendakwa Nabi Hud. Dia jumpa sedang duduk. Na'udzubillah. Kemudian berzikir di atas kuburan dengan terpekik-pekik. Sama sekali bercanggah dengan ayat Quran, bercanggah dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti insya-Allah Ustaz minta tim masukkan ke dalam grup supaya menjadi pengajaran. Berhati-hati terhadap ajaran-ajaran yang songsang dan sesat, tidak berlandaskan Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dikuatkan oleh Imam Ibn Katsir yang dimaksudkan dengan al-huda atau petunjuk yang Allah akan turunkan itu adalah Rasul dan Kitab Allah. Silih berganti. Zaman Nabi Musa, Musa dan Taurat. Begitu berakhir era itu, datang Isa, Isa dan Injil. Begitu berakhir era Isa, datang Nabi Muhammad, giliran Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sunnah Nabi itu mewakili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perbuatannya, ucapannya dan takrirnya serta sifatnya. Ini yang kita pelajari. Itu sebabnya ada kitab yang Ustaz sebut dan Ustaz tulis, ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sangat mustahak
selain kitab Al-Asma'ul Husna dan tafsir Al-Quran serta kitab akidah. Okey. Sekarang kita akan bahas yang menjadi topik utama kita pagi ini, iaitu akibat berpaling dari peringatan Allah. Bila petunjuk dari Allah, panduan daripada Rasul, kita ketepikan, apa yang akan jadi? Coba kata Allah. Apa firman Allah? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Dan barang siapa yang berpaling dari peringatanku, maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit, dan kami akan menghimpunkannya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Faman a'rada an dzikri, siapa yang berpaling daripada peringatanku, sama ada ayat Quran atau Rasul yang Allah utus, ditolak, mereka akan dapat dua siksaan. Hidup mereka akan sempit. Dan mereka yang kedua akan dibangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan buta, tidak dapat melihat. Apa makna sempit, Pak Ustaz? Di antara makna hidup mereka akan sempit, jiwa mereka tak akan tenang. Walau mereka kaya raya, walau mereka berpangkat tinggi, walaupun mereka punya harta yang banyak, jiwa tak akan tenang. Itu satu. Yang kedua, Allah akan sempitkan hidup mereka. Begitu mereka mati dan masuk dalam kubur, Allah SWT akan himpitkan dinding-dinding kubur, membuat jasmaninya yang terkubur itu menjadi bersatu. Tulang selangkanya menjadi satu, karena terhimpit oleh dua dinding kubur. Itu dua makna yang popular. Siapa yang berpaling dari peringatanku, aku akan beri dia kehidupan yang sempit. Pertama, dengan makna dia tidak akan tenang, tidak akan tenteram ketika hidup di dunia. Yang kedua, ketika dia berada dalam kubur, dinding-dinding kubur akan menghimpitnya. Bukan hanya itu, yang lebih berbahaya lagi, nanti pada hari kiamat dia dibangkitkan dalam keadaan buta, tidak dapat melihat. Macam mana nak meniti siratal mustaqim kalau buta? Kemudian Allah menceritakan dia bertanya kepada Tuhan. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Dia berkata, oh Tuhanku. Ini yang buta ni berkata, mengapa engkau bangkitkan dalam keadaan buta, sedangkan dulu aku celik? Mengapa engkau bangkitkan aku sekarang ini dalam keadaan buta, sedangkan aku dulu dapat melihat? Oh, dia komplain pada Tuhan. Allah cerita. Ingat, cerita dalam Quran tidak ada dusta. Cerita dalam Quran tidak ada bohong. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita dari bernasib demikian. Coba dengar jawaban Allah. Dari jawaban Allah ini kita tahu pasti mengapa orang itu jiwanya tak tenang selagi di dunia. Mengapa seseorang itu dibangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan buta? Ini dia. Allah sebut sebabnya. Qala kadzalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Apa kata Allah? Allah berfirman, demikianlah
telah datang kepadamu ayat-ayatku, maka kamu melupakannya. Dan begitu pula pada hari ini, kamu pun dilupakan. Maksudnya, kamu ingin tahu apa sebab di dunia dulu kamu sempit, tidak tenang, tidak tenteram. Yang kedua, mengapa kamu dibangkitkan dalam keadaan buta? Ingin tahu? Ini jawabannya. Bukankah telah datang kepadamu ayat-ayatku, ayat Quran, tanda-tanda kebesaranku, aku utus Rasul. Kamu lupakan. Kamu tak peduli. Kamu tak ambil berat. Nah, sekarang tiba masanya untuk aku tidak pedulikan kamu pula. Nah, sekarang balasannya. Kamu tidak akan aku ingat. Karena ayat-ayatku dulu di dunia kamu lupakan, sebagai balasannya, hari ini kamu juga dilupakan. Aku tidak akan ambil berat kepada kamu. Kata orang Jakarta, rasain lu. Kata orang Malaysia, padan muka. Berapa banyak ayat-ayatku menyuruh supaya kamu patuh dan taat terhadap ajaranku yang dibawa oleh Rasulku bernama Muhammad. Kamu tak hiraukan. Itu sebabnya ada kaedah dalam ilmu usul. Al-jaza'u min jinsil amal. Pembalasan senantiasa sesuai dengan amalan seseorang. Dia buat baik, di sana nanti dia akan diberi ganjaran baik. Nikmat kubur dan nikmat syurga. Kalau dia tidak mau ikut Quran dan Sunnah, yang dia ikut bukan dari Quran dan Sunnah, sehingga dia tidak layak mendapat siratal mustaqim. Dia akan layak, akan bersama-sama iblis dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian apa kata Allah? Wa kadzalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adzabul akhirati asyaddu wa abqa. Demikianlah kami membalas orang-orang yang melampaui batas. Istilah melampaui batas, orang yang durhaka, orang yang berbuat dosa. Orang berbuat dosa maknanya suruhan Allah tidak dibuat, larangan Allah justru dilanggar. Tidak mau ikut cakap Allah dan cakap Rasul. Tidak mau ikut Quran dan Sunnah. Demikianlah kami membalas orang-orang yang melampaui batas dan tidak percaya pada ayat-ayat Tuhannya. Dan sesungguhnya azab di akhirat itu lebih berat dan lebih kekal. Na'udzubillahi min dzalik. Ayat ini cukup jelas dan terang. Kalau ingin selamat daripada kesesatan dan godaan iblis, balik pada Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati sekalian, minta maaf kalau pertemuan kita pada pagi ini hanya 50 minit sebagaimana yang Ustaz janjikan. Untuk menjaga Ustaz punya kotak suara atau voice box lebih selamat dan dapat digunakan lebih lama. Terima kasih di atas doa semua. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagai mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami telah mempelajari hari ini di bawah topik akibat berpaling dari ajaran Allah. Sekarang kami baru tahu, ya Allah, orang yang tidak mau mematuhi ajaran-Mu, tetapi justru berpaling dari ajaran-Mu. Hidup mereka bukan hanya sempit di dunia, tetapi dibangkitkan di padang mahsyar dalam keadaan buta. Kami dapat tahu pasti, ya Allah, penyebabnya. Sebagaimana yang Engkau jawab ketika orang-orang tersebut bertanya, mengapa kami dibangkitkan dalam keadaan buta padahal kami dulu di dunia dapat melihat atau celik? Lalu Engkau menjawab, demikianlah adanya. Telah datang kepada kamu ayat-ayat kami, lalu kamu tak peduli, lalu kamu lupakan. Oleh sebab itu, ada alasan bagi kami untuk tidak mempedulikan kamu. Oleh sebab itu, ya Allah, kami mohon, berilah dorongan kepada kami untuk senantiasa berminat untuk mempelajari ayat-ayat-Mu dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari dan menjadikan Nabi-Mu, Nabi Muhammad, sebagai contoh teladan yang terbaik. Sebab baginda Rasul pernah bersabda, aku tinggalkan 2 pedoman untukmu, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Allahumma ja'alna minhum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Kita akhiri dengan tasbih kafarat. Dan sebelum itu, jangan lupa, nanti petang jam 5.30 ada kuliah akidah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.